はい。じゃあ、こんばんは。こんばんは。Konbanwa. はい。今日は第4課、 Konbanwa Sensei. kedua 第4課ね。はい。復習。はい。kenalkan. Apa? Hajimemashite. はじめまして。はい。saya disebut Yuri. Ayuだ、Ayu。はい。Ayu と、あゆと Ayuto 申します。 Ayu と申します。 Ayuto はい。asalnya Solo。 Sushing 出身はソロです。Tolong diperhatikan. Dojo Yorishiku Onegaishimasu. お願いします。saya Seno。 せーのです。 Seno せーの Omoimasu. せーのと思います。 はい。asalnya Surabaya。 出身は Sushin wa スラバヤ。 Surabaya. saya juga Sudah. tolong diperhatikan. こちらこそ。こちらこそよろしくお願いします。はい。じゃあ繰り返していってください。はい。はじめまして。はじめまして。 Hajimemashite. あゆと申します。あゆと申します。出身はソロです。出身はソロです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。私はセノと申します。私はセノと申しはます。せーのと思います。出身はスラバヤです。出身はスラバヤです。こちらこそよろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。はい。じゃあ、バチャダンアルティカン。はい。baca dan artikan. Baca dulu deh. Hai. 今、今、スペインでスペイン語を勉強している勉強している男の人。男の人。はい。意味は orang laki-laki yang sedang belajar bahasa Spanyol di Spanyol sekarang. Hai. Orang laki-laki yang sekarang sedang belajar bahasa Spanyol di Spanyol. Nih. Hai. Ini bang. Saki. Hayashi. Oh iya. Hayashino Nakade. Eigo no Kaiwa o Sushite ita Onano Hito. Hai. Ini wa Orang perempuan yang tadi sudah latihan percakapan bahasa Inggris di dalam hutan. nih. Orang perempuan yang tadi latihan percakapan bahasa Inggris di dalam hutan. Hai, sambang. Kyo. Yamaguchi sama Tamaguchi sama Nanio shite imasu ka? Nih, hari Saudara hari ini saudara Tamaguchi sedang apa? sedang Melakukan apa? Hai, hari ini Taguchi-san sedang melakukan apa? Dan kanji-kanji yang itu ya, kalau dari buku 2, kanjinya satu-satu tumpuk. Jadi kanji yang sudah keluar harus hafal semua ya. Hai.
4番。 Taguchi-san wa Taguchi-san wa Taguchi-san wa Sumarande Sumarande Jawago no Aisatsu no o Aisatsu Benkyu Benkyu shite imasu. はい。 Saudara Kalau Tamu. saudara Kalau saudara Taguchi Tamuki sedang sedang belajar belajar Salam. salam bahasa Bahasa Jawa Jawa. bahasa di Jawa di Semarang. Sumatera. Semarang. はい。田口さん、sedang belajar salam bahasa Jawa di Semarang. はい。5番。 寺田さんは Terada-san wa Saki dokode nani yoshite Nani imasu. Yasuda Imasaka. Imasaka. Kalau saudara Kalau saudara Terada ada Tadi. tadi Di Sedang apa? melakukan apa di melakukan apa di mana? Hai, hai. Di mana? Terada-san tadi sedang melakukan apa di mana? Hai, pergi. Oh, Terada-san wa Terada-san wa Saki Saki Heo Ede Yao Himao Soji Soji Shite Imasa. Hai. Kalau Kalau saudara saudara Terada Saudara sekali setelah lakukan membersihkan kamar di rumah. Hai. di rumah. Hai, Terada-san tadi sedang membersihkan kamar di rumah. Hai, pergi. Ima Ima Sokode Nihongo Benkyo Shite Iru No Nihongo no dari Hiwa dari Deska. Mongnami Hitoa dari Deska. Hai. Dari sini nih. Orang perempuan yang belajar Sekarang perempuan yang sedang sedang belajar bahasa Jepang di sana di mana? Sana adalah siapa? adalah siapa? Hai. Jadi orang perempuan yang sekarang sedang belajar bahasa Jepang di situ siapa? Hai. Ano Katawa Sang Des. Barino Ayu Barino Sande. Ayu Sangdes. Jadi Kalau orang itu Orang saudara Ayu saudara Ayu Dari Bali. oh, dari dari Bali. dari kalau orang yang ada di sana Ayu dari Bali. はい、繰り返していってください。今、スペインでスペイン語を勉強している男の人。 Ima Spain Supaingo Kono Hito. Beng itu はい、次。 Otoko no 2 Hito. 番。さっき、林の中で英語の会話を練習していた女の人。 Saki Hayashi no Nonakade Eigo no Kaiwao Shite Ita Onan Ohito. はい。 No Hito. 今日、田口さんは何をしていますか？ Kyo Kyos Taguchi-san wa nani yo shite imasu ka? Nani wa shite imasu ka? 田口さんはつまらんでジャワ語の挨拶を勉強しています。 Taguchi-san wa Sumarande Jawago no Aisatsu wo Benkyo shite imasu. 寺田さんはさっきどこで何をしていましたか？
Terada Terada sangwa sangwa saki dopode naniosite Saki imasu. dopode Maka naniosite imasu. Pak. 寺田さんはさっき家で部屋を掃除していました。 terada Terada sangwa sangwa saki Terada yede sangwa yao saki sojisite imasta. 掃除していました。今そこで日本語を勉強している女の人は誰ですか？ Ima soko de nihongo o benkyou shite Ima iru soko ono no de hito wa dari desu ka? 日本語。あの人はバリのあゆさん。 Ano hito wa barino ayu-sang desu. はい、OK。はい、今度挨拶ね。あ、短い。はい。はい、バチャ。 Toto-sang o genki desu ka? 誰のあゆワルトと、 さん。 Toto-sang genki 元気ね、yang kasar ね。はい、次。 hai okage sama de genki desu. Ya, baik. Hai, catatan saya baca aja ya. Kalau orang Jepang sebut nama dulu, baru memberi salam. Nih, Toto-san. Jadi sebut nama dulu, baru Ohayo gozaimasu. Nih. Genki artinya sehat atau semangat. Nih. Jadi misalnya saja, walaupun sehat tapi tidak ada semangat, berarti genki ga nai. Nih, genki ga arimasen ne, gitu ya. Okage ada arti oleh karena. Maka okage sama de seperti pangesnipun dalam bahasa Jepang atau berkat Tuhan atau alhamdulillah. Begitu saja. Hai. じゃあ、もう一度繰り返していってください。トトさん、お元気ですか？ Toto-sang o genki desu ka? トトさん、元気。 Sang o genki desu ka? トトさん、元気？ Toto-sang genki. Toto-san genki. はい、おかげさまで元気です。 Hai Hai, okage okagesama de genki desu. はい。それでは、カタカナね。ki, nih, kalau ini sedikit miring dan gini, ki, kemudian o, ini, dan ini o, kemudian sa, kalau sa itu gini, dan 1, 2, nah urutannya hati-hati ya, sa, kemudian hi, ini tariknya dari sini ke sini nih, ya kanan ke kiri, ki, kemudian gini, hi. Kemudian le, kalau le itu kan sama dengan itu tanda cek ya, tanda cek. Jadi kadang-kadang orang Jepang bilang tanda ini bilang leten, leten jadi titik le gitu. Leten, le. Hai, kemudian mu gini-gini dulu baru gini nih, mu. Mu. Kemudian ku. Ini kalau fu ini senipak ya katakan gini bentuk ini ku. Kemudian u. 1, 2 dulu ya, ini dulu ya, ini dulu. 1, 2 dulu baru u. U. Hai, hai, hari ini nama-nama negara. Hai, 繰り返していってください。イギリス、 Igirisu オーストラリア、 Australia. サウジアラビア。 Saudi Arabia. Kalau ini dari sini ketahuan kan, sistem MD dan DM. Kalau bahasa Indonesia, Arab, Saudi kan, Arabia dulu baru Saudi. Tapi kalau bahasa Jepang, Saudi dulu baru Arabia nih, Saudi Arabia. Hai, 次、マレーシア。 Malaysia. フィリピン。 Philippines. フィリピンね、フィリピン。Okay. Philippines. はい、次、ベトナム。 Vietnam.
はい、ベトナム。はい、はい。katakana kan sini dulu nih. Katakana sampai pelajaran berapa ya? Hai, tsugi. Kanji nih, kanji tsuki. Kalau tsuki ini dari bulan nih. Bulan gini kan, bulan sabit, ada awan. Jadinya tsuki. Dan kalau tsuki ini sebenarnya juga ada arti daging. Kalau tidak bisa bikin gambar sih ya. Ini ada juga maka apa namanya? Juga ada arti daging juga kadang-kadang. Hai. Hari ini kita belajar nama-nama hari deh. Kalau getsu, tsuki itu hari Senin. Nih, getsuyobi. Kalau kayobi, ka itu api. Ini itu kan seperti apa namanya? Bikin panggung api gitu ya. Api unggun. Api unggun. Bayangkan saja. Ini sedang bayangkan. Itu ichiwa. Dan kalau mizu itu ini itu seperti air mengalir. Air mengalir. Mizu. Hai. Segi. Ane, king. Itu ini anggap saja itu tumpukan bata emas. Ini tumpukan bata emas, bisa dibayangkan nggak? Jadi karena itu ini suji no ji dulu kan dua dulu, tusuk, kemudian katakana so dan ichi satu nih king. Oke. Segi 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4. Kalau go kemarin udah belajar ya dengan Nihongo go gitu ya. Dan ini itu ya bagian ini tutupan panci. Kalau tutupan panci dilihat dari samping seperti ini kan. Ini bentuk ini namanya nabe buta tutupan panci dan katakana no ha 6, 6. Kemudian 7, 1, 2, 7, 7. Dan hachi itu seperti gunung. Hati-hati yang sebelah kanan lebih panjang ya. Hachi. Dan Q ini bengkok ya. 1, 2. 1, 2, Q. Kemudian kalau 10, 1, 2, 10. 10. Soka. Dan ini fu. Dan ini 1 dan gini nih. Kalau kanji ko ini seperti bayi yang atau gulung sama kain gitu ya. Tapi tangannya luas. Lebarkan tangan. Ko. Dan ini katakana no tsu 1, 2, 3. Dan kalau katakana wa dan yang ko di sini. Jadi di bawah atap ada anak berarti belajar. Di mana bu? Dan kemudian ini ha dan sirang-sirang itu cici, bapak. Dan kalau nabe buta ya, di bawah nabe buta ada cici menjadi majiwaru bersirang atau bercampur. Dan ini di samping pohon bercampur jadinya gedung atau sekolah. Neko. Tapi yang penting itu dari sini nih. Kalau kanji setiap kali saya bilang hafalnya berkosakata saja. Hai. 理解していってください。学校。Jadi kalau gakko, mulai sekarang gakko pakai kanji ya, gakko. Kemudian Kaneda. Kaneda-san. Kaneda-san. Hai. Kaneda-san. Hai. Kaneko.
金子、金子さん。金子さん、金5。はい。2、に、え。え、Kalau ini tulisannya he, tapi sebagai kata bantu menerangkan arah bacanya ya, dek. Hai, tsugi, inai, いない、 inakatta, いなかった、 imasen, いません、 imasen deshita. いませんでした。 Hai. Dan hari ini belajar nama-nama hari dulu, ne. Hai, hari Hai. apa? Ne, nanyobi. 何曜日、 Hai, nanyobi. 何曜日、 Getsuyobi. 月曜日、 Kalau Getsuyobi bahasa Inggris Monday kan. Monday itu moon. Moon day kan. Moon day. Berarti はい、 bulan ya. Moon day. Getsuyobi. Hai, Kayobi. Selasa. 火曜日、 Kayobi. Tuesday. Tuesday itu apinya dari mana ya? Nggak tahu deh. Hai. Kemudian Suiyobi hari air. Itu hari Rabu. Wednesday. Ah, so. Ma iya. Nombili ya. Dan sebenarnya Wednesday dulu. Dan hari Kamis. Hari Kamis. Mokuyobi. Kinyobi. Hari Jumat. Doyobi. Hari Sabtu. Dan Nichiyobi. Hari Minggu. Dan sebenarnya ini kanji ini dan nama-nama mingguan itu ada kaitan dengan planet apa sih? Planet itu nama planet yang ini bulan kan? Dan Kayobi itu planet Mars, ya kan? Mars. Planet Mars. Dan Suiyobi itu planet planet apa? Suiyobi Venus. Venus ya. Venus. Dan kalau Mokuyobi itu Jupiter. Mokuyobi kalau ini Kase, Suise, Mokuse, Jupiter. Kalau Kinyobi, Kinse itu Venus ya. Dan kalau Doyobi itu Saturnus ya. Antara planet-planet paling terkenal di Indonesia itu Saturnus nih. Karena ada lagu Saturnus, satu bangsa gitu kan. Nih, Saturnus. Yobinya bukan dari Jumat Berkah, Sensei. Gimana? King Yobinya bukan dari Jumat Berkah. Ya, Jumat. Jupiter. Kalau Jupiter itu Mokuyobi kan. Ya. Ini sebenarnya ya, nama-nama Senin, Selasa, Rabu itu sebenarnya kita dikuasai oleh orang-orang Barat. Orang-orang Barat yang kasih nama gini kan. Ini sebenarnya kalender orang-orang Barat. Tergantung agama Kristen gitu ya. Oke. Nanti dicocokin saja nama-nama planet. Kemudian nama-nama bulan itu pakai angka nih. はい、繰り返していってください。何月、 Nan Gatsu. Nangatsu. はい、1月、 1 2月、 2 3月、 3月、 4月、 4月、 4月、
5月、月、君の嘘。 5月、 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 6月、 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 7月、 7月、 8 7月、月、8 8月、月、 9月、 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 10月、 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 11月、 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 12月。 12月、 12月, 12月. Hai, jadi nama-nama hari dan nama-nama bulan nanti hafal sendiri ya. Hai, tsugi, tsuki, 月、 Suki, kingetsu, 今月、 Gengetsu, gakko, Gakko, kodomo. 子供、 Kodomo, Kodomo itu anak ya. Anak tuh kecil kan. Kalau menjadi besar apa? Kodomo menjadi besar. Komodo. Komodo. Ya, komodo kan. Nah, Ya udah. Hai, tsugi. Kalau dulu sih waktu zaman Soeharto ada Sudomo gitu kan. Ada menteri apa itu lupa. Kalau dia tua kan. Kalau sudah menjadi tua, Sudomo. Kecil kodomo, besar komodo. Kalau tua Sudomo gitu. Ya udah. Hai, otosan. Ayah, ini otosan. Sang, Hai, nama-nama ASEAN. Hai, Malaysia, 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 Singapura, Singapura, Filipina, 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 Brunei, Brunei, Thai, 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 Vietnam, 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 Kamboja, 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 Myanmar, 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 Laos. Laos, Laos, Kemudian negara lain-lain. Hai, Amerika, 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 Inggris, Inggris, Brazil, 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 Kanada, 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 Oranda, Orang, Australia, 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 Saudi Arabia, Saudi Arabia, Saudi Arabia, Indo, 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 Iran, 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 Irak, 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 Asia, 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 Afrika, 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 Arabia語。 Arabia, Go, はい。マシだ。はい。滞在、 Thai, Thai, 滞在する。 Thai, Sulu, 移動、 Ido, Ido, 移動する。 Ido, Ido, Sulu, 通学、 Sugaku, Sugaku, 通学する。 Sugaku, Sulu, 出張、 Sucho, Sucho, 出張する。 Sucho, Suru, Sucho, Sulu, 発、 Supatsu, Supatsu, 出する。 Supatsu, Suru, Supatsu, Sulu, はい。じゃあ、sekarang、マシや。到着、 Tochak, Tochaku, 到着する。 Tochak, Tochaku, Sulu, はい。じゃあ、説明ね。はい。kali ini kita belajar partikel ni sama e. Ni adalah kata bantu menerangkan tempat. Kalau terjemahkan ke bahasa Indonesia menjadi di. Akan tetapi kadang-kadang menjadi ke. Waktu menjadi ke bisa digunakan e. Kalau ke itu menunjuk arahnya kan. Kalau ini tempatnya di ni, arahnya e. E adalah kata bantu menerangkan arah. Kalau terjemahkan ke bahasa Indonesia menjadi ke. Ini tulisannya he. Akan tetapi waktu sebagai kata bantu bunyinya yang tadi ya. Ni juga menjelaskan sesuatu yang terhadap. Kalau terjemahkan ke bahasa Indonesia menjadi kepada
atau terhadap. Tolong memperhatikan perbedaan contoh berikut. Sebenarnya pelajaran nanti 6 atau 7 belajar lagi sih. Jadi misalnya, gakko de menulis shimasu. Kalau menulis itu kata kerja kegiatan kan. Jadi kalau de itu di nih, menulis di sekolah. Tapi kata kerja kegiatan, tapi pakai ni berarti terhadap nih. Jadi menulis terhadap sekolah. Gakko ni menulis shimasu. Menulis terhadap sekolah. Sepertinya mencoret-coret dinding di sekolah. Seperti itu. Jadi tergantung kata kerja kegiatan atau kata kerja non kegiatan. Gitu saja. Kemudian, sensei ni menulis shimasu. Menulis kepada guru. Juga menulis kepada guru. Jadi menulis surat kepada guru. Maksudnya nih. Juga ada arti dengan menggunakan alat. Ade. Misalnya, pendek menulis shimasu. Kata kerja kegiatan, tapi kalau pakai de, berarti dengan, ya. Menulis dengan pernah. Kemudian, inai, inakata adalah bentuk negatif dari iru, ita. Imasen adalah desmasu no katachi dari inai jika membuat bentuk lampau menambah kata deshita. Mengenai keseluruhan perubahan kata, tolong melihat halaman 179. Iku ka? Yoisho. Deru kana? Yo, kore. Oh. Yang kemarin ya. Pusing. Koれだ。あった。これね。よいしょ。Ya. Jadi, kalau itu ya, positif, 勉強する人、勉強しない人、勉強した人、勉強しなかった人、勉強している人、勉強していない人、勉強していた人、勉強していなかった人. Jadi, lampau yang kali ini belajar pelajaran 4 yang ini. Jadi bentuk sedang dan sedang lampau yang negatif hanya begitu saja. Punya lihat yang atas dulu ya. Hai, langsung lenshu saja. Hai. Orang Prancis yang sedang tinggal di Malaysia. Hai. Malaysia ni. Ini pakai ni nih. Malaysia Kalau ni. tinggal ya seperti yang tadi, kata kerja ini, taizai suru, idou suru, tsugaku suru, shuchou suru, shupatsu suru, touchaku suru, itu semua kata kerja non kegiatan. Karena non kegiatan pakai ni ya. Oke. Hai, nyanyi bang. Indonesia no Gakko e. これいいか。インドネシアの学校へ行っている。通学する。シンガポール。シンガポール人の子供。Oke. Tapi kalau lampau ya.
インドネシアの学校へ通学していた。学校してしていた中学校ののこと。OK。はい、次3番。Brunei移動。Ido Ido Ite Iru Idoいる Iru Filipin Ite Iru の Beli sate kambing yuk. Filipin Kil, yuk. 男 Tak tinju lu kamu tak. 男の人。 Itoはい、次。4番。 Thai Taide はいに Thai Ni Taini Suco 出張 Sosite Iru Ite Ite Iru Iru Tasino Watasino Otosang Otosang Sang タイに出張している私のお父さん。はい、次。 Betonamu Betonamu ni Ni Betonamu Kalau belajar kegiatan nih, Ya. Betonamu de pakai D nih. Betonamu de Betonamu de Nihongo Nihongo Benkyou shite Benkyo shite ita iru 勉強してい Benkyou た shite Benkyo ita seita Kam Kambojano Kamboja Kambojiaji. Rohit Kambojiaji. Kamboja Jingはい、Kambojiaji. Oke. いいですか？はい、次。そこの Sokono Gakkoe Kokoe 通学、通 Ita 学 Sugaku してい Ita Shite ita Seita Amerikano Amerika no 女の Nano hito Nanoko Nanoko 子、女の子、juga bolehね。アメリカの Nanoko 女の子。はい、次。 Saudi Arabia Arabiaで、 De kegiatan. Jadi, Saudi Arabia de Saudi Saudi Arabia Ko Arabia o Ren Rensus su Teiru Iru Eko イギリス人、 Igirisu Jingno Nino Otoko 子供ね。イギリス Domo 人の子供。はい、子供次。 Surat Surajiruni Surajiruni 滞 Sunde 在 Tai Dai Daiして Ite いた Ita Ita Kanada Jing カナダ人。 Kanada ブラジルに滞在していたカナダ人。はい、OK。次。オランダ。 Surat Belanda De うん。 Belanda 語 Go お勉強 Benggyo Site Ita オーストリア Ostoriano の Otoko no Hito 男の人。はい、次。 Indo インドへ出張。 Tuco Ohijo Site Ita Iru いる Iru Irano Otokon
女の人。人ね、イランのインドへ出張しているイランの女の人。はい、次。アフリカへうん移動移動していたイラク人のイラク人のお父さん。イラン人のお父さん。はい。日本に滞在。滞在していたうん。アジア人。アジア人ね。日ア本ジア人。に滞在していたアジア人。はい、次。下の木のの下で挨拶しているスペインの子供。子供ね。木の下で挨拶しているスペインの子供。はい。バリでバリでパイナップルを食事していたロシア人。ね。バリでパイナップルを食事していたロシア人。はい、次。ペラダさんの家で料理しているドイツドイツ人。ドイツ人ね。寺田さんの家で料理しているドイツ人。はい。ジャカルタで滞在パケ2ね。oh ya. Jakartaに滞在していた写真があった男女。男女。ね。よくジャカルタに滞在していた男女。金田ちゃんの家でね、うん。洗濯していたマトラの子供。はい。金田さんの家で洗濯していた金田さんの子供。はい。Dan sebenarnya ini ya, ini semua kalimatnya aneh-aneh agar bisa menulis latihan katakana dan kanji tujuannya ya. Jadi lebih bagus nanti sambil nonton tulis dengan tangan saja, tulis tangan. Hai, どうしようかな。よし、やっちゃおうね。はい、coba。ね。日本に滞在していない月は何月ですかね。bulan yang tidak tinggal di Jepang, bulan apa? ね。日本に滞在していない月はsampai sini itu Januari kan, jadi 1月です。jawab dulu. Dan kemudian 1月は kalau Januari 日本に滞在していません。jadi ya kan 日本に滞在していない月は何月ですか1月は日本に滞在していません。jadi latihan 言い切りの形、dan desmasの形ね。OK。coba ya。はい、baca。
ini Gakoe通学していなかった Bagus itu inakata hiwa dan yo desu. deska うん。 gako Gakoe gakusite inakata hiwa getsuyo bidesu Getsuyo biwa getsuyo biwa gakoe sugakusite imasen desta できませんでした。パケイにね。はい、じゃあ1番。 Malaysia Malaysia no gakoe sugakusite inakata 好き sukiwo sukiwo は Nanti desu ka? が suki で desu す ka? か Nanti desu ka? うん。 Malaysia Malaysia no gakoe sugakusite Nakata inakata tua sukiwa Hachigatsu desu. 8月8です。月ですね。8月は8月8月はマレシアの学校へsugaku Koe shite inakata Shogaku shite imasen desu ka? はい、8月はマレーシアの学校へ通学していませんでした。はい、次。はいはいはい。シンガポールへ Singapore he Ido shite inai wa nai nani iwa desu ka? desa はい。シンガポールへ Singapore Singapore ido shite wa inai hiwa dan kinyobi desu. です。はい。金曜日は Kinyobi Kinyobi wa Kinyobi wa Singapore Singapore ido shite imasen. imasen. いません。はい、次。 Igirisu ni taizai shite inai Jaishite inai. sukiwa Chiwa nangatsu desu desu ka? ka? はい。 Igirisu ni Igirisu ni taizai shite inai sukiwa Kiwa gogatsu desu. 5月です。はい、5月。 Gogatsu wa5月は Igirisu ni Igirisu ni taizai shite imasen. imasen. ね、はい、次。 Osutorariani sucho shite inai sukiwa nangatsu desu ka? Nangatsu desu ka? Osutorariani Osutorariani sucho sucho shite shite inai sukiwa Kongetsu desu. kongetsu desu. Kongetsu desu. はい。 Kongetsu wa Kongetsu wa Osutorariani Osutorariani sucho sucho shite shite imasen. はい、OK。次。 Saudi Arabia e sucho shinai sukiwa nangatsu desu ka? Sukiwa nangatsu desu ka? Saudi Arabia e sucho shinai sukiwa ugatsu desu. です。 Ugatsu wa Wa Saudi Arabia e sucho shimasen. 出張しません。はい。 Imasen. はい。 Kuripino gakoe sugaku shite inakata hiwa nan yobi desu ka? うん。
Uripin no gakoe sugaku shite inai kata hiwa kayobi desu. Kayobi. Kayobi wa Hmm. uripin no gakoe sugaku shite imasen deshita. はいね、火曜日はフィリピンの学校へ通学していませんでした。はい、次。 Betonamu e ido shinai hiwa nan yobi desu ka? うん。 Betonamu e ido shinai hiwa suyobi desu. 水曜日です。はい。 Suyobi wa betonamu e ido shinai ido shimasen. はい、水曜日はベトナムへ移動します。はい、次。 Jakarta ni tochaku suruhi wa nan yobi desu ka? うん。 Jakarta ni tochaku suruhi wa doyobi desu. はい。 Doyobi wa Jakarta ni tochaku shite shimasen. 到着します。はジャカルタに到着します。はい。はい。 Kanada ni taizai shite ita tsuki wa nangatsu desu ka? うん。 Kanada ni taizai shite ita tsuki wa shigatsu desu. はい。 Shigatsu wa Kanada ni taizai shite imashita. していました。はい。次。 Afrika e ido shite iru tsuki wa nangatsu desu ka? うん。 Afrika e ido shite iru tsuki wa shichigatsu desu. 7月です。7月は Shichigatsu wa Afrika e ido shite imasu. 7月はアフリカへ移動しています。はい。 Nihon e sucho suru tsuki wa nangatsu desu ka? Nihon e sucho suru tsuki wa rokatsu desu. Rokukatsu wa Nihon e sucho suru shimasu. はい。は日本へ出張します。ね。はい、次。 Saudi Arabia ni supatsu suruhi wa nan yobi desu ka? うん。 Saudi Arabia ni supatsu suruhi wa nichiyobi desu. 日曜日は Nichiyobi wa Saudi Arabia ni supatsu shimasu. はい、次。 Amerika ni tochaku shitahi wa nan yobi desu ka? うん。 Amerika ni tochaku shitahi wa getsu yobi desu. Getsu yobi wa Amerika ni tochaku shimashita. はい、月曜日はアメリカに到着しました。はい。 Indonesia ni taizai shite inai
Suki wa nangatsu desu ka? Indonesia ni taisai shite ine suki wa 11 11月です。月です。 月です。11月は、 11月はインドネシアに滞在していません。はい、していませんね。はい、次。はい。terjemah ke bahasa Jepang. Hai, dari belakang saja. Beranda. Oh, gakko e, Beranda. gakko Enggak. tsugaku Sugaku shite inai, iru inakata toki. toki. Hai, オランダの学校へ通学してなかったと。はい。sama-sama aja ya, waktunya sudah mau habis. Hai, Australia ni Australia taizai taizai shite inai inai oto-san. otosang. Hai, dari sini. It's イギリスへ Igirisue 出発 supatsu する日は、出発したか、した日は、 wa itsu いですか？つですか？はい、イギリスへ出発した日はいつですか？ Igirisue supatsu shite itahi wa した日は、 金曜日です。金曜日です。はい、次。Jakarta に Jakarta ni 到着 dochaku する日は、 suru wa itsu ですか？ジャカルタに到着する日はいつですか？ Jakarta ni dochaku する日 shite suru shite する日は、 wa 水曜日です。ジャカルタに到着する日は水曜日です。オランダへ へ出張 出張しないしない人人はは、誰ですか？はい、オランダへ出張しない人は誰ですか？オランオダランダへ出出張しない人張しはない人は金田さんです。金田さんです。はい。ここはスマランのスマランの学校へ通学していなかったいなかった子子供はママレーレーシアシア人です。マレーシア人でした。ね、マレーシア人。です。スマランの学校へ通学していなかった子供はマレーシア人でした。はい、これで、よし、会話、dalam 5 menit bisa selesaiかな。やっちゃえ。はい、sama-sama aja ya. Saya itu aja ya. 浦さんはいつベトナムへ出発するんですか？金子さん、kapan berangkat ke Vietnam？ね、今度の水曜日ですね。ハリラブベソ。出張ですか？ Apakah bertugas？ そうです。いや。ところで、寺田さんはもう出発しましたか？ngomong-ngomong、寺田さん、sudah berangkat？ 寺田はまだ出発していません。寺田 belum berangkat。ini kan kalau Terada ini terhadap orang sekeluarga atau sekantor biasanya tidak memakai kata sang. Jangan bikin sopan pihak sekantor atau sekeluarga nih. Terada wa mada shupatsu shite imasen. Terada belum berangkat. Kongetsu wa kalau bulan ini Terada wa kalau Terada mada Amerika ni shutchou shimasen.
ブルトガスクアメリカ。そうですか、オーブギト。ね。はい、じゃあ繰り返していってくださいさ。じゃあや。はい、いいですか。金子さんはいつベトナムへ出発するんですか。金子さんはいつベトナムへ出発するんですか。今度の水曜日です。今度の今度の水曜日日出張ですか。出張ですか。そうです。そうでそうす。です。ところで、寺田さんはもう出発しましたか。ところで、ベルさん寺田さはんはもう出出発しましまししたか。たか。寺田はまだ出発しています。寺田はまだ寺田は、ごめんなさい。今月は寺田はまだアメリカに出張しません。今月は寺田はまだアメリカに出張しません。そうですか。そうでそうすか。ですか。じゃあ、それでは、第4課はここまでです。ありがとうございました。